dan juga redha, iaitu subtopik ubat sabar dan hal yang diperlukan untuk mengukuhkan kesabaran dalam diri. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumi fid dharain amin. Ya, ketahuilah bahawa zat yang menurunkan ubat juga telah menjanjikan kesembuhan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dialah mentakdirkan wujudnya penyakit dalam diri manusia, dan dialah juga menurunkan ubat, dan bersama dengan ubat itu Allah mentakdirkan kesembuhan. Dalam teks asalnya dia menyebutkan i'lam annalladzi anzala ad-dawa wa 'inda syifa. Wa'ada syifa. I'lam annalladzi anzala ad-dawa wa'ada syifa. Ketahuilah bahawa Tuhan yang menurunkan ubat, wa'ada syifa, maka dia berjanji dan bersama dengan ubat itu akan ada kesembuhan. Ketahuilah bahawa zat yang menurunkan ubat juga telah menjanjikan kesembuhan. Maka dia juga menjanjikan siapa yang mengambil ubat, maka dia akan sembuh. Sekalipun sabar itu berat atau sangat sulit, tetapi masih bisa diperolehi melalui adunan ilmu dan juga amal. Walaupun sabar itu sukar, sulit, namun jika kita bersungguh-sungguh mengadunkan ilmu dan juga amal, kita belajar, dapat ilmu, kemudian kita praktikkan, maka yang sulit itu akan menjadi mudah. Ilmu dan amal adalah adunan yang dari adunan inilah diracik berbagai ubat untuk berbagai penyakit hati. Jadi semua penyakit hati dapat ditangani dengan ilmu dan juga amal. Tetapi setiap penyakit memerlukan ilmu dan amal yang lain. Jadi ada yang bersifat umum dan ada yang ilmu dan juga amal yang bersifat khusus bagi setiap penyakit. Jadi setiap penyakit perlu ditangani dengan ilmu dan juga amal yang tersendiri. Sebagaimana macam-macam sabar beraneka ragam, demikian pula macam-macam penyakit yang menghalanginya juga beraneka ragam. Jadi penyakit yang dapat menghalang kita daripada sabar juga bermacam-macam jenis juga. Bila penyakitnya berbeda, maka berbeda pula ubatnya. Jadi apabila penyakit berbeza, maka ubatnya juga berbeza. Kerana arti pengobatan, tujuan pengobatan adalah antitesa terhadap penyakit. Yang ini tujuan pengobatan adalah untuk melawan penyakit dan mengikisnya. Untuk kita nak buang sepenuhnya penyakit itu. Penjelasan lengkap tentang hal ini sangat panjang, tetapi kami akan mengenalkan jalan dalam beberapa contoh. Jadi walaupun penjelasan panjang, kata pengarang kitab kita ini, dia akan cerita dekat kita lah dengan memberikan contoh-contoh.
Apabila diperlukan bersabar, bila diperlukan bersabar menahan diri dari syahwat seksual, sebagai contoh. Misalnya, kata dia, di mana syahwatnya telah mendominasi sehingga ia tidak mampu lagi mengendalikan nafsu kemaluannya atau bisa mengendalikannya, tetapi tidak bisa mengendalikan matanya. Atau bisa mengendalikan matanya tetapi tidak bisa mengendalikan hati dan jiwanya. Kerana senantiasa membisikkan berbagai tuntutan syahwat. Sehingga hal itu telah malingkan dirinya dari zikir, tafakur dan berbagai amal saleh. Contohnya, kata dia, seorang yang dah tenggelam dalam keinginan syahwat, keinginan seksnya, sehingga akan yang dia tidak lagi teringat untuk berzikir, bertafakur dan sebagainya. Kerana dia hidupnya telah pun dikuasai, dibelenggu oleh syahwatnya itu. Maka sebagaimana telah kami kemukakan bahawa sabar adalah ibarat tentang pertarungan antara dorongan agama dan juga dorongan hawa nafsu. Itu sabar. Ya, dah diceritakan sebelum ni, kata dia, sabar ni adalah dia panggil pertarungan. Ya, pertarungan di antara dorongan hawa nafsu dan juga dorongan agama. Jadi untuk menyelesaikan contoh yang diberikan tadi, orang yang dah dibelenggu oleh nafsu, keinginan tadi ni, maka dia kena faham itulah untuk dia menangani belenggu syahwat tadi ni, maka dia perlu bersedia untuk bertarung. Dan untuk bertarung di antara, untuk menghadapi pertarungan di antara keinginan syahwat, keinginan nafsu dan juga keinginan agama. Jadi macam mana bentuk pertarungan itu? Nanti dia akan cerita kepada kita lah. Dan masing-masing petarung, masing-masing petarung iaitu nafsu dan juga agama, ingin mengalahkan antara satu sama lain. Sehingga tidak ada jalan bagi kita dalam masalah ini kecuali memperkuatkan pihak yang ingin kita menangkan. Agama bertarung dengan syahwat. Kita nak menangkan yang mana satu. Jadi kita kena kuatkan yang kita nak menangkan itu dan kita kena lemahkan yang ingin kita tewaskan itu. Karena itu kita harus memperkuatkan dorongan agama. Jadi untuk kita menangani kes tadi ni, kes seorang yang dibelenggu oleh syahwat tadi ni, maka kita kena kuatkan dorongan agama dalam diri dia. Dan pada masa yang sama, melemahkan dorongan syahwat. Jadi bagaimana jalannya? Kata dia, jalan untuk melemahkan dorongan syahwat ada 3. Lepas itu, sebab ini dia akan sebut pula jalan untuk menguatkan dorongan agama pula. Jalan untuk melemahkan dorongan syahwat ada 3. Yang pertama, kita lihat pasukan kekuatannya, iaitu berbagai makanan yang lazat yang bangkitkan syahwat. Jadi kita tengok apa pasukan yang menguatkan syahwat ini. Tentera-tentera syahwat ni apa dia? Jadi kita kena lemahkanlah tentera syahwat ini. Kita lihat yang pertama, kata dia, kita lihat pasukan kekuatannya. Apa dia pasukan kekuatan syahwat itu? Iaitu berbagai makanan yang lazat yang bangkitkan syahwat, baik dari segi jumlahnya, kualitasnya ataupun kuantitasnya. Lalu kita harus memotong dengan senantiasa berpuasa. Jadi sampai mengurangi kualitas dan kuantitas makanan pada saat iftar. Jadi kita lawan. Kerana di antara perkara yang boleh membangkitkan syahwat itu ialah makan. Maka kita lawan nafsu makan itu dengan kita berpuasa. Dan juga kita bersederhana pada ketika kita berbuka puasa. Misalnya menghindari makan daging dan makanan-makanan yang bisa membangkitkan syahwat. Yang pertama. Yang kedua,
memotong segala penyebab yang bisa membangkitkan syahwat. Nafsu syahwat bisa bergelojak dengan melihat hal-hal yang membangkitkan syahwat. Sebab pandangan bisa menggerakkan hati dan hati bisa menggerakkan syahwat. Hal ini bisa dilakukan dengan uzlah dan menghindarkan pandangan dari gambar-gambar yang digemari syahwat atau melarikan diri darinya secara total. Sebenarnya tadi kita faktor di antara faktornya adalah perut. Maka kita tangani perut itu dengan banyak puasa. Dan ketika berbuka pula kita makan dengan kadar yang sedikit saja dengan kadar sederhana. Kemudian yang kedua kata dia di antara perkara yang boleh mendorong juga ialah mata. Bila mata kita tidak dijaga melihat sesuatu yang boleh membangkitkan syahwat, itu juga akan menyebabkan agama kita tewas. Nafsu kita akan dominan, akan menang. Maka perlu pula kita menjaga mata. Di antaranya dengan apa amal dia, iaitu dengan uzlah. Yang kita beruzlah. Nabi SAW bersabda, pandangan adalah salah satu anak panah iblis. An-nazartu sahmun min sihamil iblis. Yang pandangan, kata Nabi SAW, adalah panahan daripada panah-panah iblis. Pandangan adalah anak panah yang dibidikkan oleh syaitan yang terkutuk. Dan tidak ada tameng, tidak ada pelindung yang dapat melindungi diri darinya, mana dari kesan pandangan mata, kecuali dengan memejamkan mata atau lari dari arah bidikannya, mana maling daripada tumpuan mata itu. Ya. Seorang lelaki bila dia tahu seorang perempuan yang cantik, maka dia kena palingkanlah daripada melihat perempuan itu. Kalau betul dia ingin menjaga hatinya, menjaga diri, jiwanya. Jangan dikotori oleh pandangan-pandangan yang menimbulkan syahwat. Sementara itu dia hanya melimpahkan anak panah itu dari busur gambar. Jika anda berpaling dari haluan gambar, maka anda tidak akan terkena anak panahnya itu. Jadi seolah daripada gambar itu, daripada dipanggil apa yang kita lihat itu, dia anak panah yang dituju oleh syaitan kepada kita. Tapi kalau kita berpaling, maka anak panah itu tidak akan mengenai. Yang ketiga, menghiburkan jiwa dengan hal yang mubah yang berasal dari jenis yang disenanginya, iaitu nikah. Kerana contoh yang diberi inilah dalam masalah untuk menangani syahwat jenis atau syahwat seks. Jadi sebab itu kita ambil yang halal. Okay. Jadi bila keinginan dalam diri kita itu meminta ataupun mengingini suatu syahwat, maka kita alih pada yang harus. Jadi dalam kes diri orang yang dipanggil dorongan untuk mengelak daripada dorongan zina, maka dia berkahwin. Jadi begitulah juga bila dorongan makan sebagai contohnya, maka kita nikmati yang halal dengan kadar yang halal dan kadar yang sederhana. Kerana setiap hal yang disenangi oleh tabiat bisa dipuaskan dengan hal-hal yang mubah yang harus, sehingga hal-hal yang mubah tersebut sudah cukup untuk bisa menghindarkan diri dari hal-hal yang terlarang. Jadi dengan berkahwin, dia dapat mengelak daripada zina. Itulah terapi yang lebih bermanfaat bagi kebanyakan orang. Kerana memotong pasukan bisa melemahkan seluruh agresivitasnya. Jadi nafsu yang agresif, yang bergelojak itu, bila kita potong, dan kita cut lah, kita putuskan talian dia dengan pasukan-pasukan dia, dengan tentera-tentera dia, maka dia akan jadi lemah. Dia akan jadi lemah, maka kita dapat kontrol dia, dapat kawal dia. Padahal syahwat kebanyakan orang terkadang tidak bisa dikekang. Oleh sebab itu Nabi SAW bersabda, jadi sebab itu kadang-kadang ada orang dia boleh beruzlah dan sebagainya, tapi ada orang dia tak mampu. Maka pada ketika itu dia perlu ambil, tapi ambil yang harus.
Maka sebab itu Nabi SAW bersabda, alaikum bil ba'ati faman lam yastati' fa alaihi bis sawmi fa inna as-sawma lahu wijaun. Kalian hendaklah menikah, berkahwin, kata Nabi SAW. Barang siapa yang belum mampu berkahwin, maka dia perlu berpuasa. Kerana puasa itu merupakan perisai baginya. Ya. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Okay, itu sedangkan memperkuatkan dorongan agama dapat dilakukan melalui dua jalan. Tadi dia bagi kaedah kepada kita bagaimana untuk kita melemahkan dorongan syahwat. Kerana syahwat yang kita ingin tewaskan dan kita ingin menangkan agama. Kerana hakikat kesabaran ini ialah kita berdepan dengan dua pertembungan, syahwat dan juga agama. Jadi kita kena tanya diri kita nak menangkan mana satu dan kita nak lemahkan mana satu. Maka jawapannya sudah tentu kita ingin menangkan agama dan melemahkan syahwat. Maka teknik untuk melemahkan syahwat tadi dia dah cerita. Sekarang dia nak cerita pula pada kita teknik untuk kita menguatkan agama. Pertama kata dia, menumbuhkan keinginan agama terhadap menumbuhkan keinginannya terhadap berbagai keutamaan, yakni fadail, mujahadah dan hasil-hasilnya bagi agama dan dunia. Jadi kita kena tumbuhkan keinginan hati kita tentang mujahadah, iaitu dengan kita membaca hadis-hadis tentang kelebihan mujahadah dan juga hasil-hasil yang kita akan dapat dengan kita bermujahadah, sama ada untuk agama kita atau untuk dunia atau untuk agama kita, untuk akhirat kita. Hal ini dilakukan dengan memperbanyakkan berfikir tentang berbagai khabar. Ya, khabar makna hadis-hadis yang telah kami sebutkan dalam bab keutamaan sabar dan hasil-hasilnya yang baik bagi dunia dan akhiratnya. Jadi sebab itu para ulama mengarang kitab Fadail Amal. Kitab yang paling baik di antaranya ialah Riyadhus Shalihin. Imam Nawawi rahimahullah menghimpunkan hadis tentang kelebihan dan kelebihan sama ada amalan-amalan hati ataupun amalan-amalan anggota. Jadi kita kena selalu baca hadis-hadis fadail amal ini. Low battery, please recharge. Hal ini termasuk dalam kategori ma'rifah, yakni pengetahuan yang merupakan bahagian dari keimanan. Dan terkadang melemah dan terkadang menguat. Jadi kita membaca tentang khabar tentang hadis-hadis ini dia masuk dalam kategori dia masuk dalam kategori ma'rifah. Jadi ma'rifah ni adalah sebahagian daripada keyakinan, ilmu. Jadi sebab itu dalam kalangan para ulama Islam, ilmu itu adalah keyakinan. Menambahkan ilmu makna menambah keyakinan. Terkadang melemah dan terkadang menguat. Sebagaimana iman yazid wa yanqus. Iman boleh bertambah dan boleh berkurang. Maka begitu juga ma'rifah boleh bertambah dan juga boleh berkurang, bergantung kepada dia panggil komitmen kita. Okay, kalau kita belajar, maka ma'rifah kita bertambah, iman kita bertambah. Kita taat pula, dapat ilmu, kemudian kita beramal, maka akan menambah lagi ma'rifah dan sekaligus menambahkan lagi iman. Jika pengetahuan itu kuat, maka akan mampu memperkuatkan dorongan agama dan bangkitkannya. Jika pengetahuan itu lemah, maka akan melemahkan pula dorongan agamanya. Kekuatan iman hanyalah diungkapkan dengan keyakinan yang merupakan penggerak bagi tegarnya kesabaran. Jadi bila makrifah kita kuat, iman kita pun kuat, keyakinan kita pun kuat, maka itu akan menggerakkan kesabaran kita. Yang sehingga menjadi tegar. Sehingga kita menjadi
orang yang senantiasa sabar, maka akhirnya kita akan mendapat ganjaran sebagai menjanjikan Allah kepada orang sabar, iaitu innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Sesungguhnya akan disempurnakan bagi orang yang sabar pahala mereka tanpa hisab. Mana mereka akan masuk syurga tanpa hisab lagi. Tetapi sedikit sekali orang dikurniakan keyakinan. Tapi tak banyak orang diberikan keyakinan. Diberi ma'rifah. Maka sebab itu tidak banyak jugalah orang yang tegar kesabarannya. Itu yang pertama. Yang kedua, bagaimana untuk kita meningkatkan, dipanggil menjadikan keinginan pada agama itu dominan dalam diri kita, sehingga keinginan pada syahwat itu diatasi ataupun dilemahkan. Yang kedua, melatih dorongan agama untuk mengalahkan dorongan hawa nafsu hingga mendapatkan lazatnya kemenangan terhadapnya, sehingga kita merasa lazat, rasa sonok dengan agama dan tak sonok lagi dengan syahwat. Syahwat ni, nafsu ni kita ambil sikit-sikit saja. Lalu dorongan agama itu membangkitkan keberanian untuk melawan dorongan hawa nafsu dan memperkuatkan semangat anda dalam melawannya. Kerana pembiasaan dan praktik melakukan pekerjaan-pekerjaan berat akan memperkukuhkan kekuatan yang menjadi sumber munculnya perbuatan-perbuatan tersebut. Ini masuk dipanggil riyadhatun nafs. Setelah kita menimba ilmu tadi, mengukuhkan makrifah dalam diri, maka kita melatih diri. Dipanggil riyadhatun nafs. Sehingga kita menjadi expert, kita menjadi orang panggil apa, pakar. Seumpama orang belajar satu sukan, dia mula dengan teori, setelah itu dia latih sehingga dia menjadi orang yang mahir. Jadi begitulah juga mujahadah. Kita praktik. Oleh sebab itu, kekuatan para pemikul beban berat, para petani dan para prajurit perang jauh lebih besar berbanding kekuatan para penjahit, para penjual parfum, para ahli fiqh dan juga kaum sufi. Hal itu kerana kekuatan mereka tidak terlatih dengan amal perbuatan secara nyata. Jadi para petani dikiaskan kepada fizikal, para petani orang yang mengangkat berat dan sebagainya, memang tubuh mereka sasar kerana mereka sentiasa train, latih. Berbeza dengan orang yang berada dalam pejabat sebagai contohnya. Tubuh mereka lemah sebab tidak ada latihan. Tapi akal mereka mungkin kuat kerana mereka banyak bermain dengan minda, dengan akal. Jadi begitulah juga. Kalau kita ingin menguatkan keinginan dalam diri kita pada agama, maka kita perlu banyak dipanggil beribadat. Sentiasa dipanggil baca Quran, sentiasa berzikir, berpuasa dan sebagainya. Sehingga jiwa kita menjadi kuat, menjadi tegar. Jadi terapi pertama sama dengan menumbuhkan ambisi. Terapi pertama iaitu kita menambahkan makrifah, membaca hadis-hadis ayat Quran tentang kelebihan amalan, kelebihan sabar, apa yang kita akan dapat dengan kita beramal, bersabar, bermujahadah. Maka dia kata dia, terapi yang pertama sama dengan menumbuhkan ambisi, ini keinginan seseorang petarung dengan menjanjikan berbagai macam penghargaan jika ia menang. Sebagaimana Fir'aun menjanjikan kepada para tukang sihirnya ketika membujuk mereka untuk melawan dengan Nabi Musa. Fir'aun berkata, dan sesungguhnya kalian benar-benar akan termasuk orang-orang yang dekat kepadaku. Jadi kalau aku menang dalam berdepan dengan Musa, maka aku janjikan kepada kamu, innakum idzal minal muqarrabin. Kamu ni akan masuk dalam orang-orang bangsawan. Aku akan lantik kamu menjadi orang-orang istana. Itu janji dipanggil. Itu janji. Jadi begitulah juga kita. Fadail amal ini, kita baca hadis-hadis fadail itu ialah janji Allah pada kita. Itu peringkat pertama untuk kita menimbulkan keinginan untuk mujahadah, untuk sabar dan sebagainya.
Sedangkan terapi yang kedua, iaitu melatih diri, riyadhatun nafs, sama dengan pembiasaan anak kecil yang ingin dipersiapkan menjadi seorang petarung dan bertempur dengan melakukan berbagai latihan sejak kecil hingga dia menjadi terbiasa dan tumbuh keberaniannya dan kuat semangatnya. Barang siapa yang meninggalkan mujahadah, yakni usaha dalam bersabar, maka pasti akan lemah dorongan agamanya dan tidak akan mampu melawan syahwatnya. Sekalipun syahwatnya sangat lemah kerana agamanya pun lemah. Sesiapa yang biasakan diri menentang hawa nafsu, maka ia pasti akan berhasil mengalahkan nafsu itu. Itulah program terapi dalam semua bentuk kesabaran. Dan tidak dapat kami jelaskan semuanya. Jalan yang paling berat adalah menahan batin dari bisikan jiwa. Berbanding menahan dipanggil godaan tubuh. Jadi begitulah. Dia mengajar kita bagaimana untuk kita berdepan dengan dipanggil dengan cabaran dalam bentuk jiwa kita, terutama sekali dalam menanamkan sifat sabar dalam diri. Jadi begitulah bacaan kita pada hari ini, dan insya-Allah nanti kita akan sambung lagi dalam bacaan berikutnya. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi